אצלנו בחצר בצל עצי הזית באים בדרך כלל המון אורחים לקיץ לכל אחד מהם שפה משלו ודרך משלו להגיד שלום קולי סופן בדור טניה מבריטניה אומרת הלו כל מי שבא אלינו הביתה יש לו שלום משלו אצלנו בחצר בצל אילן פורח ילדי כל העולם באים להתארח אצלנו בחצר ילדי העולם כולו